hamu peparan ni amang baru nami raja segala raja. Nauli raja nami. Parjolo udah kok kami tu hamu tapul si bagading mati dolok ni pangiringan. Horas mahamu nawar hamaranggi ala tong doh wer kami amu marspairing. Madudu. Songoni mahata nami tu hamu kamang baru nami te. Mau lihat ma raja nami. Songoni manang di lain nami iboto nami. Diari nauli diari naringganon marlas ni roha hita las rohamu songoni ronang las ni roha nami. Imanong majalo pamaso-maso pardonga saripeon nasogo sian huriai berenami songoni nang boru nami on. Rapro anasiranda dua. Asimat tong rohani Tuhan. Saya ditabai maka pasu-pasuna di laiku do ibotokku di namar las ni roha hita baladitikyon. Asa dohonon nami matulai do iboto nami. Ador hadukka matogu-togu ni lopu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Nang mahamu saur matua, pairing-iring pahoppu, sahat tu namar ni namar nono. Kata nami, tulai do ito, do dihamu namar-namarang di saluhut. Mau lihat emak? Kepada kedua pengantin, bodoh bahasa Batak kamu. Pengantin perroa. Bodoh kan? Kami dari hula-hula namar hamaranggi. Udahnya ya, udah Edo ya, Simbolon. Datang di sini untuk mengucapkan selamat berbahagia kepada kalian berdua. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan dan hormat kepada orang tua. Itulah pesan dari kami dan semoga ke depan kalian tetap bersatu padu. Satu hati dan satu jiwa karena dua hati dipersatukan menjadi satu. Jadi apa yang disampaikan Bapak Pendeta tadi pagi pada saat peresmian kalian dengan pernikahan kudus itulah yang menjadi pedoman hidup kalian. Ya. Jadi tang yang nami tomat tadi bata dohonon nami do Tuhan muanggia mau keluarga na bahagia jala keluarga yang takut akan Tuhan. Asa dohon nami masang do nina tua arirang madigijang panggonggomo matong ditoru. Badamu mana solo sirang todimu hot tong marsigonggong. Madudu. Asa jongjong rumah ijuk madopakor rumah gorga. Tubuhan anak madiap tubuh madihang anak nabisu. Doh boru nama lomar roha. Mumai hot saur matua. Madudu. Asal loma masih lujuang loma sobinabuan. Manang tu dia pehamuna dua mangalaka. Saya tu sima dapot pasaul. Madudu. Pasahaton nami ma ulos si torok rapu, ulok na gajang, mangulos si daging maun, mangulos si todi pasu-pasuan yang mata debata. Dihamuna dua, bere nami dot buru nami. Lasma rohamu, melotung songonope parjongjong nami, lasma rohamuna. Jadi sasak ni solo masa tu botean. Pasahaton nami ma ulos si torok rabuan tu baramu, amata debata ma nama sumasu. Sahak mahamu leleng mangolu. Sahat tu panggabean jala sahat tu parorasa. Songoni mahata nami itu hamu kedua pengantin. Mau lihat marah. Alane pesatun ulos mahami amang Sibolon baima godang nepong tay Sibolon. Malate. Emen Sipulun kan, Emen Sipulun. Emeni Sipulun.